thina ngokwendlela esipreparishe ngayo besizixelela uba at least u-3-1 sizamenza apha, but unfortunately amanye amajita nee-commitments ezithile asakwazi ufika sonke ebaleni. As a result I think besinesabhi-1 ongu-goalkeeper naye, so nezo ii-factors ziye zayi-influence i-result ye-game because i-opponent ibikwazi utshintsha ifake amadoda fresh, then kuthi kunzima because amanye amajita had other commitments abakwazi uphumelela ebaleni. Oh mandiqala apha, andikho sure sikunumber bani eligini ngoku, but I know that we are 8 points behind i-MK Academy le besidlala nayo ngoku. So ugqitha I think ii-guys must discipline themselves because asukufundisa uzidiscipline. So kuyanyanzeleka as a football player uzidiscipline, ube disciplined. Uba kuthiwa ubutsho ukhowushiya kwi-training sibe khona kwi-training, you give it your all. Uba sisebaleni emetshini le nto siyithatha as abanye bethu bayithatha as i-hobby, abanye bayithatha as i-career. So xa usebaleni zinikele, give it your best because if wena as an individual you become lazy ebaleni okanye awufuni usinika your 100, you are killing a team. Iye kulaa nto ithi isizwe sifa ngomntu omnye. So uba uthi wena as an individual player awuzuzinikela 100%, then you are killing the team. So ubheka phambili I think amajita must discipline themselves. Xa kuthiwa kwi-training, xa sithi game wonke umntu abe present regardless uba uyazazi uzawungena or awuzungena, sonke masibe present ebaleni. Whittlesea TV, the pride of Whittlesea.